nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 6 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta 8 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, kaji 22 kaw na 25 hta na rai nga ai. Bai shawa masha yawng hpe shi gaw, nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a tingkyeng myit hpe n dang kau ra ai hte, shani shagu tinang a wudang hpe hpai ra ai, dai wa ngai kaw hkan nang ru ga. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu a sape tai lu na matu, shakut hkan sa ra ai lam hpe na la lu ga ai. Jawng sara langai mi tai lu na matu mung, laika tsang madang ni chye da ngut ai hpang, sara langai mi kaw nga ra ai sari sadang, ngasat ngasa lam ni hpe aten la nna sharin la ra nga ai. Dai zawn sha, kaning re ai magam bungli lam ni hpe rai tim, tinang gaw kung kyang hkra, tau nau sharin hkaja da ai rai yang sha, tup hkrak lit magam hpe gun hpai lu na rai nga ai. Ya dai ni, Madu Yesu shi anhte yawng hpe shadum ya nga ai. Ya dai ni, nang ngai yawng, shi Madu a hpang e hkan nang mayu ai wa kadai rai tim, tinang a n kaja ai lai kyang myit masa mahkra hpe shawng galai gram kau ra ai. Shi Madu tsun mayu ai gaw asan sha re ai. Karai Kasang a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, ap nawng ai prat re hpe n mai malap kau nga ai. Dai majaw, shani shagu, tinang a wudang hpai let, hkawm sa ra ai. Ya lu su sahte taw nga tim, tinang a hkumhkrang wenyi hten bya mat yang, hpa akyu nga na ta? Shi Madu a hpang hkan nang lu ai sape langai byin tai nga hkra, anhte yawng shani shagu shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dawkta Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na ga san ga htai hta, Muse Jau Ginwang, Namhkam Muklung kaw nga nna, ya ten Miwa gumsan mung, Henan kaw du nga ai Teresa Dingsi Htu Nan a ga san hpe htai ya na, anhte hpung masha ni nkau mi gaw, htam shi alu mahkawng da ai kaw na bai lang kau ai nga grai na yu ai majaw, dai zawn galaw yang mara lu na kun? Htu Nan e mara lu na kun gaw n ga le i, mara ngu na gaw n sawn la ga. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw mayu she re gaw ai. Nang alu n jaw di pyi gaw, Karai Kasang gaw jaw nga ding yang she re gaw. Rai timung, shawang tsawra myit, chyeju dum ai myit hte jaw ga. Nanhte nye a nawku sum sutdek hta, htam shi hta na htam mi hpe bang ai rai yang, sumsing lamu mungdan hkawt chyinghka hpaw nna, nanhte n dang hkap la hkra, n htaw n ya shaman ya na, ngu nna, Yawe Karai Kasang ga sadi jaw da ai. E, dai ga sadi hpe mahtang kamsham kamhpa let jaw ga. Malap kaw, ndai lang malap kaw ai lang kaw rai yang, hpang na lang law law jaw ga le. N re i, ahkyak ai gaw na tsawra, shawang tsawra mahte re. Ndai lang na, ga san ga htai hta, shawng de Manmaw Sara Daw Sasana, Namlimpa, Jau Ginwang, Munglu, Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Myitkyina Sara Daw Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbaw bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya na, Rosary hti ai shaloi, Rosary kachyi hpe malap kau da nna, shing n rai n lu nna, tinang a lata layung ni hpe matsing daw nna hti ai shaloi, Rosary kachyi hpe lang nna hti ai, matsing hti ai shaloi, shaman chyeju gaw maren sha re kun ta? Goi e, maren sha gaw e. Hkyang hpe gaw na salum le. Nang lang gaw nang Rosary manu grai dan ai ja gumhpraw hte galaw, Rosary gaw lang nna e, ai nga hti gaw hti, gawng sawng de sawn da na hti hti, Ave Maria, gai nga hti, n-gup gaw baw law, lata gaw law kyaw, na myit gaw kaga de du, hpa lachyum n pru. Karai Kasang n madat ai. E, rai timung, kaja de makau hkan, dai nang, dai nga ai shara hkan lungja grai grai tsawm ai nga nga dawng, dai hta mahkawng dau, 50, 53 hta. Dai lungja kalang mi tsun ngut jang, htawt sit, htawt sit di u le. Moi gaw dai hku galaw da, Rosary hti hpang ai, dai hku hti hpang ai re da, lungja hte hti hpang ai. Ya hpang de she, anhte gaw payin law, lungseng law, gumhpraw law, ja law, nga. Dai daram n ra ai, yaw. Gara hku ma hti hti, gara hku ma hpyi hpyi, na salum, na myit mang wenyi mahkra hpe, dai akyu hpyi ai nu Maria hte rau, na wenyi hte rau, na lamu kasa hte rau, Wa Karai Kasang hpang de, Yesu hpang de, myit shayawng maju jung nna hti ai rai yang, awng ai, chyeju gaw maren sha re yaw. Lahkawng ngu na ga san hta, Katolik nawku hpung hta jau hpung gade nga ai kun, mama hpung gade nga ai kun? Mama ni bu hpun sumraw ai lam ni n bung n hkat ai hpe gaw, mu mada tim, gara hpe gara hku shamying ai, gara hku tsun shaga ai lam ni hpe gaw, n chye na ai da, gara hku shai hkat nga ai kun da. Bai wa jau ni gaw da, uhpung hte uhpung nga ai lam gaw na lu timung, bu hpun hkying gaw maren zawn sha mu lu nngai. Dai majaw, kaning re lam ni shai hkat ai hpe gara hku nna shamying hpang wa ai lam tsun dan rit da, nu e. Hpun rai, ndai hpe hkai dan na matu gaw grai galu na re. E, wa jau da sang le ka buk le ni shaw dan ra na nhten, ka dan ra na nhten. Rai timung, grai kadun ai hku le i, grai kadun ai hku tsun dan yu na le yaw. Wa jau le mi san sagawn yu ai, ka da ai hpe yu ai shaloi gaw, mungkan ga ntsa e, mama ni sen 65,000 jan nga ai da, mama ni. Mama uhpung gaw 9,000 jan nga ai da, 9,000 jan nga ai da. Nang mungkan ting sawn dat yu, nang mu yu mama gaw baw chyang na, baw hpraw na, achyang bat na, amaw, amyu myu e, ndai Myen mung kaw nga ai nang mu ga na. O, kaga mungdan hkan, n chye tsun dan ai nsam ni, Mother Teresa hpun ai gala, gala mung ga le, gala mungdan na matsan dik myu shi ni hpun ai shanggan, dai hpe shanggan shatai ai, e, grai nga ai. Shanhte galaw ai, shanhte ap nawng ai magam bungli ni mung n chye tsun dan hkra law ai, mama hpung ni le i. Bai jau ngu ai shaloi gaw hpan lahkawng masum nga ai, oi, Sara Daw Ginwang kaw nga ai, English hku gaw diocesan ngu ai, bai na English ga gaw secular ngu ai, tinang hkrai nga ai ya, wa jau tsun re gaw secular, Sara Daw a npu kaw nga ai jau. E, ndai gaw mungkan ting e, Sara Daw law yang law ai hku, Sara Daw Ginwang law yang law ai hku, jau ni grai law ai, i. Rai yang e, hpan mi gaw, uhpung hte nga ai, Jesuit jau nga, Columban jau nga, Dominican jau nga, ndai zawn re uhpung hte, shi uhpung hte nga, ma ga Don Bosco, Salesian ngu ai ni, La Salette jau ngu ai ni, ndai zawn re ni gaw, hkying gaw jau hkying gaw maren sha rai na re, tim dai mi gaw shai ai yaw. Jau hpung nkau kau gaw shanhte hpun ai palawng ni nga, nkau kau ya anhte kalum panwa jau ni nga jang, nanhte kalum pan jau ni shanggan hpun ai n mu ga mat na re. Yu yu anhte, yu yu shanhte masha ni hpun ai zawn zawn re, dai sha hpun na nga hkawm ai ni nga, misa galaw jang she shanggan hpun ai i, dai zawn re ni nga ai. Dai re majaw, dai zawn re uhpung hte nga ai jau ni hpe gaw religious bai ngu ai. Uhpung hte nga ai majaw, congregation, religious ngu nna shamying ai. Law i, n tang hti ai. Ya wa jau sagawn lu ai daram nga jang, 2000 jan ai da, dai zawn re kaji kajaw ni, nkau kau gaw n law ai, nkau kau gaw grai law ai, dai zawn re uhpung ni grai nga ai. Dai re majaw, ndai hte seng na gaw, ya, hkawn ra i, hkawn ra hpe chyeju dum mayu ai. Wa jau ndai PMS ngu ai, Wa Sara Byin a rung kaw nna masat masa galaw ai, sasana majen je ai, PMS rung hpe wa jau lit la taw ai. Naw ya hpang de wa jau laika buk shapraw ya na yaw. Ndai hte seng na laika buk langai mi shapraw ya na, lawan ladan shapraw dat na re, ngu nna htai ya let, ndai lang na ga san ga htai hpe hpungdim dat ai. Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de sumrat bum jau aseng, mung shawa tsi rung wang kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Hkristu hta hkungga ai RVA shiga hpe n hprai ai sha, madat hkam la nga ai makyin jinghku ni hte ya ten RVA shiga rung kaw magam gun taw nga ai, anhte a chyeju madu Wa Jau Mama, sara sara num ni hte, hpung magam gun taw nga ai, hpung a kanu kawa ni, mungdan magam gun taw nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, ngai shayi sha du taw nga ai shara kaw nna, ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga nga nna, akyu hpyi shakram dat ai, bai nna, lai wa sai shaning 2024 ning hpe ngwipyaw ai hte asak hkrung hkawm sa lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, dai ning 2025 shaning hta ngwipyaw ai hte rau, mungkan ting na shinggyim masha yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn kungdawn let, amu magam bungli ni mahkra hpe masan sa awng dang ai hku galaw gunhpai sa wa lu u ga nga nna, akyu hpyi shakram dat nga ai. Namnim pa jau aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya, Dingsin jau aseng, Dana sara ninghtawng bum sip pa hpyen yen dap lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai, hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau ni hpang hte, ngai mu mada ai lam hpe bai gam garan dat na nngai, shut ai lam ni nga yang mung, sharai la ya na hpe hpyi lajin dat nngai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shada da tsun jahpoi jahpyak hkat chye nga ga ai. Manang wa a lam, tinang hte n seng ai lam ni hpe grai kam tsun nga ga ai. Shada da hpaji jaw, karum madi shadaw hkat na kaw n myit, nawku jawng hkan du hkra, masha shatan ai gaw n htuk manu na re. Masha wa a lam hpe tsun mayu jang, dum nta kaw nga ai jan hta hkan tsun u. Nawku jawng gaw masha shatan ai gaw n hkrak ai ngu mu mada lu ai. Ndai hku tsun dat ai shaloi, nang gaw gade wa kamsham dum nga n ta nga nna mung tsun ai ni nga na re, rai tim, ngai gaw nawku jawng kaw masha wa a lam hpe n tsun yu nngai. Ndai zawn shada tsun jahpoi ai ngu ai gaw, anhte kanu num ni lai kau yang gaw, kaja ai ngu mu mada ai lam hpe gam garan dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Zaubum jau aseng, Zaubum mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. RVA Matup Mahkai grup shagu hta rawng nga ai kahpu kanau kana ni yawng mung myit n daw ai sha, matup manoi rai shakut sa wa ga ngu, ga saw n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shadau jau ginwang Shadau mare law langai kaw shingnu nga nna, ya aten hta Miwa mung Lunghtang jau ginwang Hpusam myu kaw nga taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nga ai bai nna, RVA magam dap kaw tatut magam gun hpai taw nga ai Wa Jau hte Mama, tara hkaw sara sara num ni yawng, bai nna, RVA nsen shapoi dap de matut mahkai laika ka bang taw nga ai hte, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hkra, dai ning 2025 ning tup hta, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu nna, anhte a RVA tengman shiga shapoi dap mung, prat dingsa ngang gring nga lu u ga matu, anhte nang ngai yawng shang lawm shakut sa wa ga, n-gun jaw akyu hpyi dat ya lu ai nga nna shana da nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shadang Kawlu Turing shangwi shapyaw da ai, Nu a Salum ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga madat nga ai ni hpe shangwi shapyaw na ga ai law. Mawkjaw ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Dangma Bawkja gaw, America kaw du taw nga ai manang jan lazum hka bu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ja gumhpraw tam ai lam hta awng dang u ga, akyu hpyi ya ai. Bai, ya ten Miwa mung yin jang kaw ja gumhpraw tam nga ai, kaji ten Prang Kadung jawng kaw rau sha jawng lung wa ai manang ni, lazum kai ra, Dangma Hkawn Nu, Nang Zing Hkawn Ring ni hpe n hkrum ai gaina masai yawng hpe grai marit myit dum ai, du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau asai lana sara ninghtawn bumsip pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi ya nga ai. Ya ten, makam masham hta lam dam nga ai nu wa hpunau ni yawng myit malai lu mu ga, akyu hpyi ya ai. Bai, mung masa a majaw myit ru myit kaji hkrum nga ai ni yawng a matu, myit shalan shabran ya ai chyeju ni lu la u ga, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawkhtoi gaw, Gaidaw IDP camp Hpyen kaw shanu nga ai Wadoi Labya Lawam gun dinghku nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja hte magam bungli lam ni hta atsawm sha galaw hkawm sa gun hpai awng dang lu u ga, ma hkan naw ni mung grau nna myit su myit gup ai kasha ni byin tai wa lu mu ga matu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Jeyang IDP camp lawk masum kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum ai, majan a majaw hkumhkrang ap nawng mat wa sai, myu tsaw mung tsaw, share ninghkring ni yawng myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Wa Karai Kasang bau seng mu kaw maga ya u ga, myit ngwi simsa hkam kaja ai chyeju ni mung hkam la lu u ga, matut nna ba hkoi hte madat lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Mangshi Sandai Shang kaw du taw nga ai jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai Munggu Loi Jung kaw shanu nga ai, Ngai Tsawra Dagai, Moi Lum, Daw Shi Mahtu, galoi mung ngwipyaw hkam kaja let, kashu kasha ni hpe shaman ga law law jaw ya lu ai kanu kaja tai nga u ga, ngu ngai kanam du nga ai shara kaw nna myit dum akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu a Salum ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.